Fañch Yann Fañch Kemener Mont a ra Ya, na fi. Ba, mat-tre. Honi c'hoant an orturet. Honi, honi labourat vat hemañ. Ah bah ya. Hein, ur son. Un ti brav, hein Ti bra bras eo bopet. Ah bah ya. Ajet. Merci bras. An de gonto d'ar deus deus pezh oen deus pezh honi honi ober quoi. Bah ya. Bon, Yann Fañch, gwelout a ran ur bern levrioù kozh. Ya, kozh. War petra bout o labourat hiziv? Ben, aze zo goulenn ganin ober un dra bennaket war Yann-Ber Kalloc'h peogwir ma c'hoant vout kant vloaz blez-mañ ma marv Yann-Ber Kalloc'h gouzout. Hag bon Daniel Gevel deus amzer nevez n'eus goulenn ganin da gentañ faote dezhañ 'mije bet lennet 'barzh an diaoul Kalloc'h met 'benn fin 'meus kaout gwelloc'h ober un dra klokoc'h ma peus c'hoant kwa. Mont da glask lizherioù, mont lakaat muzik war an traoù-se, da lâret dezhe eo sort arvest 'benn fin kwa. Se 'meus se zo bet reiñ din un deal on bet kanet 'ba plat bennak a oare ket petra e oa se. 'Moa ket da machin-se hag zo deuet o o vaouez da gaout ac'hanon al-lec'h p'oa disoc'h an abadenn ha lâret eo ni oa daou levr da reiñ din. Ha skriv gant me Yann Berkel tout Non, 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 mais Joel Rand zo traoù deus kalz barzh. Se zo levrioù diaes da gaout bremañ. Ya. Vin ket kaout Vin ket kaout Mais Yann Berkala oa paotr Enez Groe? Ya, ganet ba, ba Enez Groe. Ba... N'eo ket tamm bet ho pro? N'eo ket ma bro, mais bon, Kaloc'h, goudret, me 'meus klevet konto deus komz deus Kaloc'h aboe Dreist-holl pa oan ba studier ba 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 gevred keltiek ba ba c'haon just. 'Meus klevet kontoù deus Kaloc'h ha ouzhpenn da se a-lec'h me 'meus bet kanet traoù deus Kaloc'h ivez. Dreist-holl eñvorerien hag me zo ganet. Just. Me zo ganet quoi. Mais chom a ret un tammig 'barzh memes bed get an abadenn poa graet n'eus ket pell zo, brezel 14. Je suis Julien Joie. Je suis né le 4 février 1886 à Sainte-Tryphine, Côte-du-Nord. J'ai une femme, trois enfants. Je suis laboureur. Ben, ya, peogwir ma marv pas de, ben, pas de brezel, mais ya, tost, n'ur mod, n'ur mod on Chomant an tamm bar bed-se, mais Splujet peus barzh, quoi. Ya, mais ouzhpenn-se pezh lakaat war wel eo amañ eo skrivagner, quoi. Ha dreist-holl e varzhonier, e varzhonier, quoi. Muioc'h evit bon, evel-just komzan an tamm deus e vuhez, deus e an darempredoù lizherioù traoù er-se 'm eus kavet skrivet divamm lakaomp pe traoù er-se pe da dud all, mais mais muioc'h on stag, chomet stag deus deus barzhon deus deus e varzhoniezh, quoi. Me zo ganet e-kreiz ur mor terleir e-maez Hon ti gwenn du-hont demeus Ur eben all a gresk e-tal an nor Hag ul lann holen anvez Me zo ganet e-kreiz ar mor, e bro ar vor. Don, don. Bon, Yann Fañch, aet emaomp 'barzh 'barzh ho ti, 'kichen Kemperle, met te zo paotr Kreiz-Breizh. Me zo ganet 'ba Kreiz-Breizh, me zo ganet 'ba Sint-Trevin, gouzout. Ha petra out deuet d'en em koll 'barzh ur vro estren moz? Chom tommoc'h. Un den bezañ tomm d'an gouzout. Blij a ra din dont amañ da labourat ha neuze memes te debro. Blij a din kad dre ma vanaj neuze fellan el lapoused an eined hag aze 'ta Ho poket koad hag e blij din sell sada. Puis ur jardin bras peus Ya, douar zo, ya. Pesked zoken? Pesked. Legumaj? Al legumaj n'eus ket. Deomp ra ket amzer d'ober legumaj. Boket da jardin kalz. Klevet hon eus bremaik e oas o labourat war un abadenn-ne, war Yann-Ber Kalloc'h, mais ober ur bern traoù e-kichen. Ha bremañ ya, bremañ 'meus zo bern traoù. 'Meus goude alane 'moa savet ur strollad ur strollad gant daou den neuze da de Eki Bourgo deus ar gitar ha neuze Erwan Tobi deus an akordeon. Hag 'momp enrollet just o bladenn ha teir maez a-benn miz Mezheven. Hag c'hoazh 'meus enrollet evit goañv o bladenn ell gant Aldo Ripoche ha Florence Rousseau neuze deus o kantichoù. Hag bon, hag Festoù-noz? Festoù-noz, just war festoù-noz, ha 'meus graet savet un abadenn c'hoazh gant tre muzik barok ha neuze muzik brezhonek hag hag 'meus se ha neuze ouzhpenn se ran kentelioù ba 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 Ran ba Ran ba ba skol-veur ivez evit DEC goudret hedel ran kentelioù ba Pont-Sub neuze c'hoazh hag c'hoazh 'meus devezhioù stummadurioù neuze ran ba ti Stumdi c'hoazh en tu all quoi. Hag mont a ran ou dont a rez a-benn da, Ya, ya, ya. da gousket un tammig? E kousk a ran, ya. Ret eo din kousket. C'hwi zo alies war an hent. Ya, se, se goan wechoù stertañ, quoi. Sluj, ha me n'on blija o lec'h kleit ma peus soan, quoi. Hag alies peus kamaraded o tont war Ah, dont dra tud, ya, ya. Pa d'un hañv, pa d'un hañv vel an ti der mat. Ok. N'omp ket pell eus mor, Bah non. zo kozh. N'eo ket Saint-Trifin. N'eo ket Saint-Trifin hag ouzhpenn-se peus o liorzh da distano goude pevereñ domm. Parce que me just lakaat voutailh jich ban dour. Bah, merci bras Yann-Fañch de degemeret ac'hanon war gêr. Oblijadur eo boped, hein. Ah bah, evidon eo oblijadur ivez. Hag me zo war an hent gant ma martan, quoi. Ba Da welet tud all. Keno. Leuskel a ran ac'hanout gant Yann Berkalor. Bir a ra, diwall, hein. Mais non, mais dour-tan, hein. Dour-tan, ya. Gast C'hwitet N'eo ket tout, hein. N'eo ket se, se. Allez Non, mais Oh, N'on ket erru, hein. Allez, a wech Allez,